pèlerinage hors de l'ombre. Âme riche de nuit, d'étoiles et de rêves, qui puisa des trésors aux urnes d'un tombeau. N'abandonneras-tu jamais tes blêmes grèves pour cette ville en fleurs sous le printemps nouveau? Âme riche de nuit, mon âme, tu recèles assez d'astres perdus de soleil éteint. Viens connaître la chair et les lèvres de celles qui tendent leurs signes au pourpre des matins et font en souriant l'aurore sereine fluer entre leurs doigts le sable et leurs cheveux pour que, vivante enfin, ma bouche amère apprenne à goûter le miel blanc des heures. Tu le veux, en me lasse déjà des ivresses futures, toi qui n'as rien chéri que les pleurs et la mort. Le vent gonfle d'amour les voiles toujours pures, loin de l'île où la blanche Hymnis reposait d'or. Pour moi seul, dans le vin cénotaphe des roses, nous irons conquérir son corps ressuscité. Sans doute elle revit par les métempsychoses sur le sol oublié que paraît sa beauté. Et parmi les parfums sauvages des galères, les chiens, les portefeuilles qui gênent en marchant, elle va, lourde encore des gloires tumulaires, sans que nul ait compris la douceur de son chant. L'écume violet à nager de la proue, les mauves qui mouillaient leurs plumes au flot noir ont secoué le sel des vagues sur ma joue. Le sel des vagues, tels les pleurs d'antiques soirs, enrichirent jadis de gemmes dissipées, ses yeux fous aujourd'hui d'aventure et d'espoir. Puis la forêt flamba de cruelles épées, mais plus d'ombre tombait des branchages pieux pour voiler le sommeil inquiet des nappés. Et si les âpres bois ont défendu mes yeux, jadis, c'est quand le jour en troublait l'eau tranquille, ils étaient allés dans l'air leur deuil impérieux. Alors maintenant, voici les portes de la ville. Je franchirai les murs sans désir de retour. Heureux si dans la solitude où je m'exile, l'ombre descend sur moi du temple et de la tour. Farouche de voir les aurores, les soleils épanouis, l'autre essayait dans les amphores, sur la marge grise des puits, les ténèbres souterraines, les iris de sombre cristal, se flétrissaient comme des reines, captives d'un soudard brutal. Les servantes et les esclaves riaient alentour, mais tu vins, et tu vois là de voiles graves. Les filles des antres divins, protectrice des eaux dolentes, qui c'est l'hérite d'autrefois, j'ai trempé mes lèvres tremblantes à la coupe triste où tu bois. Souviens-toi d'heures et d'années, et de soleil, étends les mains vers les clématites fanées, vers les étoiles des jasmins. Et sur la terre des merveilles, que pavoisaient de nobles cieux, fait refleurir les belles treilles de nos jardins silencieux.